Багъалы джамагъат, бюгюн бир да бек къууанч кюнюмдю. Кёбден бери талашыб тургъан Кечерукъланы Байдымат къонакъгъа келиб къалгъанды. Не айтайым, андан сора бир да кёб затына къараб турама, постоянно немелерине, роликлерине. Къайдам, эртеден бери танышханма, бир ёлгенде тюбегенем, но андан бери былай бетден бетге бетлешиб тюбемегенем. Бюгюн просто неожиданно къонакъгъа келиб къалды Байдымат. Кёкден джулдуз тюшюб къалгъан. Кёб затынга къарайма, кёб затынга неме этеме, миллет да къарай болурла, бек къууанаб. Сау бол, Байдымат эгечим, махтауну къой, энди мен келгенме сеннге махтаула излеб. Билеме сени махтауларынгы да, билеме таб юйде ёсдюргенинги да, таб арбазынг, юйюнг болгъанын да, къобуз фахмунга келе-келе келгенме. Байдымат, джаным, кёзюм, биринчи къобузгъа джетгинчин, кесингден бир хапар айт. Къайда туугъанса, къаллай семьяда? Бир юйдегингден бир хапар айт. Туугъаным Къазахстандады. Къайда туугъанса анда? Будённовка, Ивановская область, анда туугъанма. Къыргъызия болурму? Къыргъызия, Къыргъызия. О, так мен анда ненча кере болгъанма, Будённовкада. Мен а Красноречка, къатыгъызда эле. Тоба, бир айт хапар. Анда туугъанма, ёсгеним мында элде. Къайсы элде, айт элинги атын. Светлый элде джашайбыз. А сен къайсы джылда туугъанса? 55-й джылда туугъанма. 55-йде? 2 джылчыкъ, 3 джылчыкъ болуб къайтханса. Сора эсингде да болмаз Будённовка. Гитчелей келгенме, эсимде да тюйюлдю. Анам хапар айтса. Бир айтма ол хапарны, бир айт. Ананг къалай айта эди ол сюргюн джылны, къалай сюргенле аланы, эсинге бир тюшюр. Бир да бек къыйынлаша эди. Къайсы элде джашай эди ананг иш? Мен айталлыкъ тюлме аны. Мында къайда джашай эди, мында? Мында ма, мында джашаб тургъанла, бери келиб тюшгенле. Светлыйде, не? Огъай, Къыргъызиягъа дери къайдан сюргенле аланы? Учкуланда. Учкуланчыламы эдиле? Ананг кимледен эди? Анам Мамчуладан, Мамчуладан. Атам Текеледен. Текеледен? О, къурман болайым, анам да Текеледенди. Джаным, кёзюм, бир айт, анангы айтханларына бир эсгер, бу сюргюнню къалай келген элле, къалай сюрген элле, къалай ашыргъан элле Къыргъызиягъа? Ашыргъанларында да ма былай кече бла кюнню ичине кёчюрдюле, деди. Баргъаныкъда бир да бек къыйынлашдыкъ, деди. Анда адамла, къазакъла, къыргъызла, сёз ючюн, хо, биринчи чырт да къараргъа да излемей элле. Къоркъгъан эте элле. Къоркъгъан эте элле. Артдан, Аллахха шукур, болушхан да эте элле, къарагъан да эте элле. Ну, ачлыкъны да сынадыкъ, джаланнгачлыкъны да сынадыкъ, дейди джарлы, хо. Ну, Аллахха шукур, артда юрене-юрене, къарачай миллет къайда да ишлеб башын тутхан адамды. Не ишлей эди анда, Будённовкада? Чюгюндюрге сюре эди, чюгюндюр ишлей эди, хо. Мен да джюрюй эм анам бла болушургъа. Сора ол чюгюндюрлени былай тизими, былай аллынан башласанг, аягъы иш кёрюнмей эди. Бар да бар, бар да бар, чага эте. Бери кёчюб келгенликде да сени бешик бла бойнума, боюн башыма кётюрюб, алай барыб тургъанма чюгюндюрге да. Мында да не? Или андамы? Мында да, мында да. А так, алты къыз бла бир джашбыз юйдеги, хо. Машалла. Атам да ауушханды, анам да ауушханды. Аллахха шукур, джангыз къарнашым да, эгечлерим да сау-эсендиле. Машалла, салам айт менден барысына да. Барысына да саламынг узакъ болсун, Байдымат. Энди кесинги тукъумунгмуду Алийлары? Баргъан тукъумум Алийлары, кесими тукъуму Текеледен. Текеледен, эгечим, ту машалла. Ту машалла. Текелени Кокай деб джигит джаш болгъанды эртде, джыры да, иш да барды. Сени хапарынг джокъду, просто миллет тынгылагъаннга билсинле деб айтама. Кокайны джыры деб да барды. Бурун заманда, къызылла, акъла болгъан сагъат заманда, ну, былай бир къаядан атыб, Къарачайны сакълагъан эте эди, джигит джашланы бири эди. Джыры да барды. Андан Америкагъа кетген болурму, анда ауушханды. Къачыб кетиб. Аллах игилик берсин. Энди кесинги юйдегингден бир хапар айт. Къалайды ма бу элде джашау? Баш иенг не ишлейди? Акъырын-акъырын ишлеген адам башын тутарыкъды элде да, къайда да. Баш ием пенсиядады, инсульт болгъанды да, дома, джукъ да эшитмейди. Мен кесим эсе на пенсии. Машалла. Юйдегигизде бусагъатда? Юйдегимде тёрт бала бар эди, эки ортанчыны басдыргъанма. Аллах рахмат этсин, Аллах рахмат этсин. Аллах, не этейим. Не этейим, сен джашау. Джокъ. Уллу джашым ма эки-юч юй ортабызда, хайтда бюйюшлеб. Ту, машалла. Джашчыгъы бар, къызчыгъы бар. Аллахха шукур. И былайда бир къызчыкъ айланады тёгерегибизге. Ол школгъа барамыды? Огъай, ол школгъа бармайды, Байдымат. Хайт деб, Нальчикде медицинский этот университетни бошаб келиб. Университетни бошагъан? Ма экинчи джыл кардиологияны бошай турады былайда, Черкесскеде. Июньда уже бошарыкъды, Аллах айтса. Тоба, тоба. Ма ол кичи. О, кардиолог. Школда бир 10-чу классдан, 11-чи классдан окъуйду деб тургъанма. Джашчыгъы да колледжни бошагъан, медколледжни. Медколледжни? Ту, машалла. Ол да бери киргенди академиягъа. Ту, машалла, юйдегингден къууан, джаным, туудукъларынгдан къууан, машалла. И бир айт, къыйынмыды ма юйдеги ёсдюрген, былай сабийлеге къарагъан, алагъа акъыл, билим берген, ма бизде Къарачайда былай къалай эсе да сатыугъа, алыугъа, бернеге, анга-мунга эслери кетиб, уллу эс бёлмей болурла элле бурун заманда. Сатыу бла север къоймайын, къайдам, айлана эдик да, мен да аланы бири. Сёзден, къалай дейсе, ма тюзмюдю ол? Къайдам, мен, сёз ючюн, аллай затлагъа айланмагъанма. Баш ием, Аллахха шукур, ишлеген эте эди, айлыгъын келтире эди. Джете эди тёрт сабийге. Юйден чыкъмагъанлай ёсдюргенме барысын да. Машалла, машалла. Кесим да сабийлей эрге баргъанма да, бек къыйын тийген эди. Ариучукъ эдинг, наверное, бусагъатда да ариучукъса. Кесиме да бек къыйын тийген эди, Аллахха шукур, ёсдюрдюм, ёсдюргенликге айтама да, эки ортанчыдан. Ой, къыйналдым, не этериксе. Ну, не этериксе, абадан джашайды, тамада былайда джашайды, гитче джаш Черкесскеде джашайды, джашчыкълары, эки джашчыгъы. Ту, машалла, ала не ишлейди, ол туудукъчукъларынг? Ол туудукъла, бири 7-чиде окъуйду, бири 5-чиде окъуйду. Школда? О, салам, салам, салам. Джаш бла келин театрда актёрла экиси да. Актёрла? Хо. Алиевы? Алиевы. Хо-хо. Коллеги по творчеству. Алиев Шамиль и Алиева Фатимат. Салам, Шамиль, салам, Фатима. Байдыматны творчествосуна эс бёлюгюз. Машалла, иги юйдеги ёсдюргенсе, машалла, машалла. Байдымат, былай адетлени юсюнде, къарачай ма бу тойланы юсюнден, бешик салгъанны юсюнден бир хапар айтсанг а, ма бешик салгъанны, адет. Ма былайда сизни элде къалайды адет? Бешикге ана, къайын анадан, вот келининг, сени келининг да. Къайын юйде, ма сени юйюнгдеми салыргъа керекди бешикге, огъесе кесини юйюндеми салалла бешикге? Энди аны обоюдный согласие бла эте болламы? Мен, например, кесимде салыргъа изледим да, кесимде салгъанма мен бешикге. Ма уллу джашны балачыкъларын кесимде салгъанма. А къалай этелле ол байрамны, бир хапар айт. Да, джууукъланы чакъыраса, джууукъ юйюнг келед. Тепси къурайт, так. Ала келселе, саугъала бла келелле. Къалай саугъала келелле? Сабийге саугъала алып келелле. Къайдам, кётюргенлик деп меннге келтирип джюзюк салдыла. Охо. Эки къауум да, эки келиним да. Ту машалла, ту машалла. Андан сора не айтайым, ашайла, ичелле, ойнайла, кюлелле да чачылалла. Машалла, машалла. А бусагъатда тойланы сен къайда этилинсе сюесе? Арбазда этилсе сюеме, бай. Арбазда? Арбазда этилсе. Арбазынгда бир джерде эт бише, бир джерде хычын бише. Аны тёгерегине эр кишиле тёгереклешип, рюмкаланы алларына салып, ашай-иче барсала, хо, аны сюеме мен. Ол кафеге, рестораннга барып, бир-биринги таныгъан джокъ, бир-биринги встречать этген джокъ. Къайдам, эркин къымылдамайла, олтуруп туралла. Бардынг, олтурдунг, олтурдунг, къайтдынг, къопдунг да, всё. Сюймейме мен ресторанланы, сюймейме. Джаратмайма. Бир джаны бла былай дженгиллик ол этген адамгъа. Къайдам, къазанда тиширыула джюрюмей, джукъ биширмейин, джукъ келтирмейин, къонакъгъа келип олтуралла былай. Ол джанындан, ол джанындан тынчды, иги. Тынч болгъанлыкъгъа, но. Но всё равно. Юйде, арбазда игиди, не? Юйде, арбазда берекет. А сен юйдеми этгенсе арбазынгы? Мен юйде этгенме. Ту, машалла, машалла, машалла. Келинлеринг къайсы элдендиле? Бир келиним Морхдан келген, Батчаланы къызларыды. Атасы бир аламат киши, Аубекир деп. Ту, машалла. Бир келиним Бабугентден келгенди. Бабугентчимиди? Бабугентде болгъанма. Джартысы къабарты, джартысы малкъарды. Ту, а къайсы тилде сёлешед? Анда да сёлешед, анда да сёлешед. Фахмулу, ол артист дегенинг олмуду? Хо, къарачайча уа сени, мени да сатарыкъды. Машалла, аты къалайды? Къарачай труппада ишлейди. Къалайды аты? Фатимат Вячеславовна. Фатимат. Фатимат — это Байдымат Вячеславовна. Хо, Байдымат деп къоялы. Машалла. Барыргъа керекди бир сценаларына, ишге, театрда къарарма. Барып келелле сизге, ма ол бир кюнде джашчыкъны къайдан шахаргъа барып келдим дей, не ойнагъанларын сормагъанма. Мен нек билмейме, билмей къалама, ансы блогер ишим бла да барып келдигим. Да, салам айтырса барысына да, юйдегинге, Байдымат келип кетген дерсе. Тёзкала болуп да чыкъгъанбыз. А ким санга атагъан бу атны, Байдымат атны? Атамы анасы атагъан. Къалай эди аны аты, тукъуму? Супият. Кимледен эди Супият? Супият кеси Балаладан. Балаладан. А Ризаны анасы бла ол эгечлиле. Туугъан эгечле. Билемисе, Балаладан мен кимле джууукълукъ джетгеними сейчас ангылатайым. Анда кеч келгенбиз. Биз Красноречкада тура эдик. Сиз Будённовкада, Фрунзадан келе Будённовка, андан сора Красноречка, андан сора Ивановка деп эл бар эди. Ивановкада Балаланы Рашид джашай эди. Юйдегиси бла, иш бла кеч келгенле ала да бизнича. Ма бу Ризаны анасыны къарнашыды ол. Сизникини? Ма бу Ризада болдугъуз сиз, аны анасыны къарнашыды Рашид. Туугъан къарнашы. Но ма ол бизге къарнашлыкъ да этип тургъанды. Биз анда аз эдик да, аз эдик, къарачайлыла бир да аз элле. Бири-бирибизге барып, келип, алай джашагъанбыз, къарнаш, эгеч болуп. Юйдегилери да, ма алада да кече къала эм, ала да бизде къала эди. Аличик деп джашлары бар эди да. Биз аны урлап кете эдик. Кеч келген элле ала, кеч, машина тюбю элге келген элле. Как раз тётямы къатына келип. Сора Балалары, ол бир джууукълукъ. А экинчи да, былай китапда къарайма да спортсменлени юсюнден. Сора хар кимни юсюнден бир китап, уллу былай къалын китап, къаты тышы бла, къарай келеме да, бу былай, бу былай деп. Сора хар бирини сураты, суратыны тюбюнде бир кёп заты джазылып, сора Балаев Мекер деп джазылып турады. Парашютист, аллай-быллай, чемпион, не эсе бир зат деп. И сора бир-эки сёзчюк. Джюрегим джарылады да, кимди бу деп, ма бу элге келип кетгенме деп турама, бу элдеми джашай эди атасы, анасы? Мында джашай эди, мында джашай эди. А бусагъатда ким тура? Ма бери келип кетгенме. Сёлешип. Сагъатда эгечи джашайды аны юйюнде. Ол Ессентукда джашагъан хапары бар. Хо, мен Ессентукда тапханма барып, юйлерине да баргъанма, Кисловодскийде, дейме, юйлери. Анда барып табып, аны юсюнден китапчыкъ чыгъаргъан эм, «Кавказский беркут — гордость всей России» деп, всей планеты деп. Бек сау бол, бек сау бол. Къайгъыраса миллетинге. Ма Балаланы аллай бир кётюргенме, билмейме, Балалары кётюрюп мени подписаться этемиле, этмеймиле, хапарым джокъду. Эте болурла, эте болурла. Машаллах. Къууандым. И былай хоншулукъда джашауну юсюнден да бир айт. Былай бир сёз бла айтып къоймайын. Къалайды ма бу хоншулукъда джашау? Къалай эди бурун и бусагъатда? Ой, бурун иги эди, Байдымат. А вот не бла аланы юлгюле келтирип бир айт. Бурун, былай къалай айтайым мен сеннге, миллет бир-бирине кире элле, чыгъа элле, къайдам, ныгъышда олтура элле. Ма аны айтыргъанма. А бусагъатда ол адетле къуруп къалгъанла, джокъду ол. Джокъду. Ныгъышда олтургъанда кёрмейсе. Джокъду, джокъду. Нек да алай? Сора кесибизде да элде къарт адамла барысы ауушхандыла. Къарт да болмайын, алай болса да олтурургъа керекле да, ныгъышда тиширыула джюн ишлей, къайдам. Бу тынч заман болур эди, всё-таки ол сагъатда аз дачха дегенликлерине тынч заман эди. Бусагъатда миллет къайда ишлейим, къайда капегик табайым, къайда юйдегим асырайым. Къыйын дуния болуп къалгъан. Не завод джокъ, не фабрик джокъ, сагъыш эт, Байдымат. Къыйынды. А ол сагъатда, айтама да, ныгъышда да олтура эдик. Ма былайда туура къатымда къайын анам джашай эди, джаннетли болсун, джарлы джан. Кимледен? Элкъанладанды. Элкъанладан. Сора ма былайда тиширыула джыйыла элле да. Бири бышлакъ кётюрюп келир эди, бири гырджын кётюрюп келир эди. Ол да кастрюль бла гардош биширип чыгъарыр эди. Ту, машалла. Ма алай скамейкагъа олтуруп, барысы ашау-ичиу этип, ушакъ этип, къой, ма алай, аллай къалмагъанды. Бусагъатда татыу джокъду. Алайды, алай. Алайды. Адамла бир-бирине баргъанын да къойгъанла. Былай бир джолда бара, бир-бирине сууукъ салам бердиле, кетдиле, алайды. Байдымат эгечим, эгеч болуп чыкъдынг, кёрдюнгмю? Мени анам Текеладан, сен Текеладан. Байдымат эгечим, энди мени сени фахмулу къобузчуча таныйма, эл айтып, эл махтап. Аны бла келгенем. Мадар бар эсе, къобуз согъуп. Эски записчиклерим зат бардыла, Байдымат, но бусагъатда айталлыкъ тюйюлме, аллай заманым да, аллай кюнлерибиз да. Аллах. Кёлюнг къалмасын, просто айталлыкъ тюйюлме. Сау бол, джаным, кёзюм. Байдымат, къобузну юсюнден сокъмасанг да, ма бусагъатда, бюгюн сокъмагъанлыгъынга, бир хапар айт, къачан согъуп башлагъанса, ким юретгенди? Гитче сагъатымдан кеси аллыма аузум бла айтайым да макъамланы. Ол сагъатда эсингде да болурла, былай гитче шиндикчикле бар элле, олтургъан. Аллай шиндикге джыджым да тагъыб, къолума алыб, андайын башыма атыб, ол шиндикде бармакъларым бла этиб, аузум бла макъам айта эдим. Сора элибизни къыйырында тоже балаладан бир къызчыкъгъа къол... А, Будённовкада или уже мында? Ой, мында. Мында. Сора къызчыкъгъа, балаладан къызчыкъгъа къобуз сатыб алалла. Акъырын, акъырын барыб, ол къызчыкъ да согъа, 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 аны бла кетеме. Тёрт классны бошарыма, атама къобуз ал деб тилейме. Тилесем, сора айтады: «Болсун, къызым, тюкеннге келгенлей алырма», — дейди да. Ту, машалла. Бир боран, эшикде адам кёзюн да ачмазча бир неме, кюн тюкеннге барсам, къобузла алыб келиб туралла. Бу элде? Хо, атам, тюкеннге къобузла келгенле деб барама. Сора как раз былай юйюбюзню джолну ары джанында анамы абсыны джашай эди. Чакъырад да аны: «Бар, мынга бир къобуз ал да кел», — дейди да. Барад да, къобуз алад да келед. Ма андан сора согъа, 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 кеси аллыма ала тартыуланы, алай бир кеси аллыма юреннгенме, киши юретген. Ту, машалла, ту, машалла. Ол къобузунгму турады, огъесе башха игирек алгъанмыса? Ол къобузум сыннган да этиб турады, ишлетирге заман табмайма. Тобу тюшюб, тобу тюшюб, аны бла. А бусагъатда бармыды иги къобузунг? Дагъыда былай обыкновенный просто къобузчугъум бар, бир эгечим берген, ма бир. Турады ол да, къайда эсе, къайда атылгъан, хапарым да джокъду. Ёлюмден башыбызны ёрге кётюралмайбыз былай. Не этейик, бери къара, энди бир джаны бла тюздю, былай ачыкъ джара, къанай тургъан джара, энди согъар мадар да джокъду. Кесинг айтханлай, эски записьлени салырма, къошарма. А бир джаны бла алыб къарасанг, джылла бла тутуб, болмайды алай этерге. Не ючюн? Къараны тутуб джылла бла да, сора ол джыл ётерге не къыз бермезле, не келин алмазла, тохта, джыл ётмегенлей дейле да. Ол тюзге санаймыса ма аны, не? Бир джанындан санамайма, Байдымат, бир джанындан санагъанлыкъгъа. Сёз ючюн, аны ол джылы джетерге дагъыда ким болса да тюшеди, дагъыда ким болса да тюшеди. Бу сабийледен сора мен ма 14 джылны къолума да алмагъан эдим къобузну. Аллах, Аллах. 14 джылны. Сора бир кюн не эсе да джыйылабыз да, анам да сау эди, джарлы джан, ол сагъатда, къарнашым джангыз да, айтханындан чыгъалмайбыз аны. Эм гитчебиз деб. Машалла. Шо мен ёлейим бир сокъ деб къоймай. Ол бериб къобузну къолума. Андан сора сокъгъан эм. А энди айтама да, бу къайнымдан туугъанчыкълай болгъанлы уа, сокъгъан къой. Даже къобузгъа къарарым да келмейди, Байдымат, не этейик. Да не этейик. Джаш адамла. Да, не этейик. Джашау ма алайды. Джаш, къарт айырмайын, къырыб барады. Не этейик. Да, игиди. Ким огъай дей эди, ансы айтама да. Аллах айтса, энтда тюбербиз. Аллах айтса, бизге ол къууанч да келир. Не ючюн ма мен фахмулу адамланы излеб, Къарачайны белгили адамларын, къалай согъад, аман, къайдам, супер профессионалмы согъад, кесича элни тепсетгенми этед. Мен аллайланы чегиб, видео алыб, ютубха ишге салама. Бизге къарагъанла да ютубха джазылыргъа унутмагъыз. Алайда бир кнопкачыкъ басаргъа керекди. Сууаб бар манга, джазылсын ол да, сизни ол ишигиз да. Машаллах. Да не этейик, джаным, кёзюм. Энтда келирме. Кел, бир теманы юсюнден бир сёлешейик. Ма былай джюрегингде былай тюйюлюб тургъан не зат бар эсе да, сагъыш эт да. Да къайдам, энди башла, кесинг кёлюнге келгенни бир айт, тамамлайыкъ аны бла. Кёлюме келген, ма бу джаш тёлюге джюрегим бир да бек къыйналады, Байдымат. Не бла? Не билейим, сёз ючюн, мен кесим барыб кёрген зат тюйюлдю, ну, миллетден эшитгеним, бу наркотиклеге башларын салыб, сабийликден кеслерин джоюб баргъанларына. Ол заманда, сёз ючюн, бурун заманлада ашарыкъ, ичерик азыракъ болгъанлыкъгъа, аллай зат къымылдамай эди. Бусагъатда юйлери да бар кирирге, ашаргъа ашлары да бар, кийимлери да бек омакъ кийинелле, джоюлуб баралла. Бир да бек къыйналама алагъа, бир да бек. Да, энди тюз айтаса, аны мен кесим билиб билмейме. Ну, интернетде кёб хапар джазалла. Керти хапар, сабийлени школдан башлаб да башлайла дейди. Сабийле, Аллах сен сакъла, Аллах сен сакъла. И сора ол аптекалада саталла да, хапарлары болмайды ата-аналаны. Не болгъан сабийни юсюнден хапарлары джокъду. И къалай аны билирге керекди да, билмейсе да. Да, энди аны къайдан билликсе, къайдан билликсе аны. Бир джанындан былай анга неме этгенликге къууаннганым да, не затды, былай къууаннган неди, бир айт, джаным, кёзюм. Диннге сабийле бек болгъанларына. Машалла, анга мен да айтыргъым. Динни, Аллахха шукур айтама да, ораза да туталла. Машалла, машалла. Намаз да этелле, анга къууанама мен, хо. Бурунда да, сёз ючюн, болгъан немебизде, джыйылыуубузда, къууанчыбызда аракъы, Къуюлукъ тёгюм да кетди да, сёз ючюн. Кёп эди. Бусагъатда, Аллахха шукур, къоюп баралла аны. Анга бек къууанама, Байдымат. Ту машалла, ту машалла. Анга бек къууанама, не айтайым. Аллах къыйынлыкъладан сакъласын барыбызны да. Аллах сеннге да кёп саулукъ берсин. Энтда миллетни эки Байдыматны бусагъатда къатынга олтуруп къучакъларыкъма да. Ариу тиширыуса, бек ариу, ариу. Экибиз да бир чачыкъла олтурайыкъ. Аллах къызгъанмасын, джаным, кёзюм. Меннге